Bene. Ancora ne stias kion faras ĉi tiu. Ĉu tuja? Ah, eble, mi pensas ke ankaŭ tiu redonas vivon, sed pli ol la kutima purpura. Mi estas je la malĝusta flanko. Pli ol tiu kutima purpura resaniĝbotelo, mi kredas. Do, jen. Mi volis spari vivon per iri ĉi tiel, sed mi ankoraŭ iris en la lafon. Do, ne vere helpis, sed nu. Okej, mi havu ĉiom da mia vivo, kaj nun mi iru. Estas nur diabloj, tiuj ne estas tro malbonaj. Almenaŭ nun ankoraŭ. Estas nur diabloj, verŝajne aperos multe pli poste. Ups. Nu. Estas la verda ŝlosilo nun. Do tio estas rapida afero. Verŝajne aperos pli da malamikoj tie, kie mi prenas ĝin. Do mi estu rapida. Jep, estas bovoj. Mi pravis. Okej. Mi ja volas inspekti tiun lokon, eble estas pli da havindaĵoj. Do mi batalu iomete. Bone. Kaj mi aŭdas ion. Ĉu ĝi iris al alia loko? Eble ĉi tien? Ĉi tien? Ne. Do verŝajne ankoraŭ estas iu ĉi tie. Okej, do estas nova loko kun ĉu akvo? Jes. Oh ve, tio estis doloriga trafo. Ups. Tio sufiĉas. Jen alia ankaŭ tio estis estus doloriga trafo, sed ne estis feliĉe. Bone. Ancora restas. Ja, estas ĉiam tiom da malamikoj tiaj. Ne plu restas bovoj tie, feliĉe. Venu. Ja, estas alia tie. Tio estas nun ĉu ses, eble? En ĉi tiu loko. Mi esperas, ke indas fari ĉi tion. Tio verŝajne... Ah, ne! Oh, jen! Mi pensas, ke tio estas la nova armilo, por kiu verŝajne estas tiuj aliaj kugloj, kiuj mi trovis. Kion ĝi faras? Mi nur iomete memoras tiun. Mi preskaŭ neniam uzis ĝin. Mi pensas, ke mi povas resaniĝi ĉi tiel, jes. Do, estas flugilo. Tion mi volas havi. Do, mi unue faras tion. Ĉar nun mi povas resaniĝi pli per ĉi tiu. Bone. Nu. Tio ja estas bona. Mi havas ĉi tiun strangan novan armilon. Mi pensas, ke mi volas havi ĉi tiun kuglojn, ĉu ne? Mi ne volas tiun bombon, mi neniam uzas ĝin, kaj nu, simple ne bone funkcias por mi. Mi estas mallerta je ili. Armaĵpontoj, mi ankoraŭ ne vidis tiujn, mi ja volas tiujn. Nun mi estas pli malpli mortigebla ol antaŭe, eĉ se mi havas iom malpli da vivpontoj. Do la verda... Oh jes, la verda pordo estis tie. Estis du, fakte. Do... Ne vere povas aperi iel malantaŭ mi. Mi pensas, ke mi... Kiam mi malfermas ĉi tiun pordon... Mi esperis momente, ke ĝi atakus la virinon, ĉar... Ah ja, tiu ja! Bonege.
kiu venkos, la virino venkis. Sed verŝajne nun estas malforta. Jes, bone. En ĉi tia koridoro ja povas aperi malamikojn de la flankoj aŭ de malantaŭe. Do mi devas atenti pri tio. Estas pli nun tie? Nun tie? Do mi eble provu ĉi tiun armilon. Ĉu ĝi estas forta? Estas iam stranga uzi ĝin. Kaj mi ne certas ĉu ĝi estas tiom forte, sed ĝi estas tiom forta, sed mi scias, ke mi ofte malaprezas nu malalte aprezas novajn armilojn. Tio estis tio ja estis tiel por ĉi tiu. Ne. Ah, fuck. Antone. Oh, ĉu denove ili batalos? Eble ja. Mi pensas, ke la virino trafis denove. Jes, mi pensas, ke ili nun batalas tiuj alia du. Mi ŝatas tion. Verŝajne la virino denove venkos, sed mi estos preta. Oh ne, fakte la virino malvenkis ĉifoje. Estas alia virino, ĉu estas iu malantaŭ mi? Ne. Oh, bene. Ah, ci anche tio iam estis malforta. Oh, eble... Eble tio mi trafis tra la... Ne, mi volis diri tra la... truo antaue. Se ne povas esti, ĉar mi iam mortigis tio in du virinoi. Antau la verdai pordoi. Esta ŝatilo de nove... Ah, jen la fino de la nivelo. Ok, mi provu mortigi tiun virinon. Ah, estas du. Unue, ĉar mi ne povas sekure trapasi tiun ĉi koridoron ĝis ili estas mortaj. Estas almenaŭ du, mi ne certas. Jen, mi kredas, ke estas ekzakte du. Do, mi vere ne memoras ĉi tiun nivelon, mi kredas. Do, mi pensas, ke mi ja ne bone ludis, ne multe ludis ĉi tiun nivelaron kiel infano. La antaŭa nivelaro mi tute memoris de mia infaneco. Kaj mi scias, ke mi ja de tempo al tempo ludis al la aliaj nivelaroj. Mi ankoraŭ ne volas ŝalti ĝin, mi ne volas kontroli ĉi tiun koridoron. Sed ŝajne multe malpli ol la unua. Ups, almenaŭ pri ĉi tiu dua tiel estas. Do, mi volas havi pli da... Do tio devas esti la alia verda pordo, ĉu ne? Jes. Bone, do nun mi povas ŝalti tiun ŝaltilon. Verŝajne nun mi ankoraŭ devas trovi la bluan ŝlosilon ie. Kia aperas la danĝero nun? Ĉu estas portempa? Verŝajne ne, ĉar nenio proksima okazis. Se estas portempa... Nu, mi verŝajne ne... Se estus portempa, mi verŝajne ne ĝustatempe trovis la... malfermitaĵon. Do, oh jes, tie estas la bluaj pordoj. Sed kion faris tiu ŝaltilo? Mi rekontrolu ĉi tie. Ah jes, mi pensas, ke estis... Oh ne! Ah, mi faras tiun. Aŭ... Tio povas esti helpa. Estas pli da resanisboteloj tie. Je tiu flanko. Dek ok, naŭdek kvar, jes, do. Indas fari preter la rivero por havi bluan resanisbotelon. Ĉu io ŝanĝiĝis ĉi tie? Ah,
anche tion mi volas fakte. Bone, bone. Ne, ŝajne nenio ŝanĝiĝis ĉi tie. Mi daŭre kontrolu. Fakte mi eble mi devis kontroli la mapon. Momenton. Ok. Mi ancora ne certas. Kiel oni povas havi tiujn aĵojn? Ne tiel, ok. Do eble mi kontrolu je la mi jam estis ĉi tie, ĉu ne? Mi ne certas momenton. Mi simple kontrolu denove. Ĉar mi volas vidi la la mezon de la cirklo de la alia flanko. Jes, ĉi tiel. Estas nur tiu armilo tie. Do kio ŝanĝiĝis? Kion faris tiu ŝaltilo? Ĉu tamen estis portempa? Mi kontrolu denove. Estas ĉi tien. Mi ja aŭdas malamikojn denove. Se vi ne certas de... Mi ne certas kie ili estas. Ne estas portempa, ĉar ankoraŭ estas ŝaltita. Ĉu io ŝanĝiĝis ie en la... en ĉi tiu koridoro preter la verda ŝlospordo? Ne, ŝajne ne. Ah, eble tie. Ah, jes. Pensis ke estas nova... Ne. Oh. Oh, ĉu aperis tiu ŝaltilo? Mi pensas ke ankoraŭ ne estis tie. Do, mi provu.